batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa ono. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمين. يا قاضي الحاجات، رافع الدرجات، حلال المشكلات، مسبب الأسباب. Allah, añára hodún gunágar ól, bodkar ól, siyakar ól. Ya Allah, 30 fara Kuran telawotor hótom donor fore, Sayyidul Istigfar, Durud Shorif foronor fore, Sura Ikhlas foronor fore, ya Allah, tor beci beci kimoti duaye masnun ól. Ya Allah, Kuranor muhim dua ókkol telawot goronor fore, dorbaror maze dor ekkán moksodore samne loi hát tulli. Ya Allah, tui añára beggúnor moksodore furon gori de, Allah. اللهم آمين. Ya Allah, tui beggún farodde zat, tottú hono jinis muckil nai. Ó Allah, duniyar maze dor dor akaiya honikka gori no fare de ham tui faros. Ya Allah, doriyare rut banai faros, oinor thalore jonnotor bagan banai faros. Ya Allah, tui saile no faros de hono ham nai, murudare zinda, zindare muruda. Ya Allah, duniyar fottí takot asé de tottú, tui uggwá kudurot ola, cokti ola zat. Ya Allah, duniyar ettór powerful ólore duniyattú hótom goijjé de power ola zat. Ya Allah, tottú ham yián hono muckil no. Ya Allah, tui añárar mujahed bái Yasinore tui beimanor koidittú rahi gori de, Allah. اللهم آمين. Ya Allah, rahi goribolla ki gora forer? Beci beci sahabaye keram ólor itihas ól asé, history ól asé. Tor dorbaror maze, tor dorbarot dua sára tui hal goijjé de zat. Ya Allah, ekbar no, duibar no, tinbar, hoi ekbar Kuran telawotor hótme Kuranore usila banai, bái beradar óite, fuañijja aijja óile óite, baf ma óite loi, beggúne tor dorbarot kengori sogor faní héla. Honikkar sogor faníre kobul gori tui hal gori de, Allah. Ya Allah, añára komzuri re, añára gunagari re, nahali re, Allah. E 30 fara Kuran foijjé de, ibá tor nobir uore nazel óiye de Kuran. Allah, añárar dam nai re, Kuranor dam asé de no nai tor dorbarot. Ya Allah, añárar dam nai re, Sura Ikhlasor dam asé de no nai tor dorbarot. Ó Allah, Durud Shorifor, Sayyidul Istigfaror dam asé. Allah, Kuran telawotor dam asé, inore usila banai. Allah, tui añárar zedún moksod ól asé, inore hal gori de, Allah. اللهم آمين. Ya Allah, añárar moksod óilde añárar zibá bukottú hári giyói. Ya Allah, añárar báiyore tui bukot firai de, Allah. Allah, añárare ek mottakka salam kalam goribolla toufik de, Allah. Ó Allah, baf mar loiyore azazi goriyore, baf mar dil thánda gori de, Allah. Allah. Ya Allah, bái beradar ólor dil thánda gori de, Allah. Allah. Ya Allah, dece bidece fán ói zar bidece bái ain ól asé. Ya Allah, tarare ekka sobor goribolla toufik de, Allah. Allah. Ya Allah, Yakub alaihissalatu wassalamore, Yusuf alaihissalamore Allah, hoto bosór bade tui firai diyos de takot ola zat. Ó Allah, mittur moto ólottú basai basai izzot di diyore ainnos de tui zat. Ya Allah, yattún aró tolla hono muckil no, muckil no. Ya Allah, tui añárar bái Yasinore tui wafes firai de, Allah. Allah. Ó Allah, mura ferar maze aró zedún mujahed ól, beimanor ducmonor thalor maze zibon gore, ítara beggúnore tor gaibottú hefazot formaiyó, Allah. Allah. Ya Allah, Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhur Jomaator dholti ekka hefazot formaiyo, Allah. Ya Allah, Bukto Nosor zalem badcáttu suraile dengori tui surailo, Allah. Ya awwalal awwalin, akhiral akhirin, zal quwwatil matin. Ya Allah, añár bái Yasine Allah zedún muraferar maze zibon degge, hostor zibon. Inore usila banaiyore tui Allah, añárar Kuran telawotore usila banai. Ya Allah, tui ducmonor hátottú raháyi nosib gorí de Allah. Ya Allah, ducmonor hátottú raháyi nosib gorí de Allah. Ya Allah, ducmonor hátottú raháyi gorí de Allah. Ya Allah, tui Yasinore Allah, sahabaye keram ólor dhoil istikamot táibolla toufik de Allah. Ya Allah, imanor sáte Allah, imanor uore mustakim táibar toufik de Allah. Ya Allah, faáror dhoil istikamot táibar toufik de Allah. Ya Allah, ducmonor zeto bol óibo, imanor mukabalar maze kessú no, imanore tui mozbut gorí de Allah. Ya Allah, imanore mozbut gorí de Allah. Ya Allah, ziyán duniyar izzotor saman, ahérator izzotor saman, koboror izzotor saman, imanor uore istikamot táibolla toufik de Allah. Ya Allah, duniyar hayat yián kessú no, imanor sáte zai faron nan beci boro. Ya Allah, imanor uore istikamot táiyore, iman loiyore Allah, duniyaittú za foijjonto mustakim táibar toufik de Allah. Ya Allah, Yasin báiyore usila banai. Ya Allah, aró zedún zedún Allah mujahid ól perecanir maze asé Allah. Ya Allah, perecanit asé de ítarare tui uddar gorí de Allah. Ya Allah, zedún niroho manúic ól perecanit asé, tarare uddar gorí de Allah. Ya Allah, 70 bosór, 30 bosór, 40 bosór baade Israilor beimanor koidi ólore tui raháyi gorí faros de kudurot ola zat bane Allah. Ya Allah, Folostinor mosolattu aró kothin no óibo Allah. Ya Allah, tui Folostinor mosolar maze Allah, zonom ziyól maijjil de, zonom mittu dondo dil de Allah, tarare aijja raháyi goribar toufik diyó de. Ya Allah, añárar bái Yasinore tui añárar somazor maze tui wafes firai de Allah. Ya Allah, tui añárar Kuran telawotore kobul gorí lo Allah. Ya Allah, ma bafor gorom gorom sogor fanir fuçare kobul gorí lo Allah. Ya Allah, ma bafottú feçot bát no zar, sogor gúm no óiyer Allah. Ya Allah, tui baf mar sogore thánda gorí de Allah. Bái beradoror sogore thánda gorí de Allah. Bái boinaindor sogore thánda gorí de Allah. Dec bidecor maze bái en fana ói zargói de, tarare ekka sobor goríbolla toufik de Allah. Ya Allah, tui Kuranor maze hoiyós de Allah, sobore jomilor hotá. Ya Allah, tui bái aindore, ma boinaindore, egana gusti attiyo sozon, aijja faijja fuaijja, aijja dost ahbab, beggúnore sobor gorí, e soboror bodolar maze tui añárar bái Yasinore raháyi nosib gorí de Allah. Ya Allah, ze beiman ól, Allah, musolmanor nam diyore beimanor gaa gaar, musolmanor opozit zar, itarar insaf tui gorí de Allah. Ya Allah, tui tarar insaf gorí de Allah. Ya Allah, tui tarar insaf gorí de Allah. Ya Allah, Nawakizul Islamor maze 11 wan asé de re. Muzaharatul mushrikin wa muawanatuhum alal muslimin. Islamottu kharij ói zagói de. Ya Allah, 10 nomboror maze asé de Allah. Tarar fotowa ki óiye tui zanos. Tarar obosta ki óiye tui zanos. Ya Allah, beiman ólore tui dóngco gorí de Allah. Beiman ólore mismar gorí de Allah. Beiman ólore moglub gorí de Allah. Ya Allah, añárar musolmanor mujahed ólore imani takot loi galeb gorí de Allah. Ya Allah, tui iman Islamor hátor maze, musolman mujahed ólor hátor maze tui Arkanor azadir janda gosai de Allah. Ya Allah, tui Arkanor mujahedor hátor maze Arkanor azadi dan goro Allah. Ya Allah, Folostinor Hamasor hátor maze Folostinor azadi dan goro Allah. Ya Allah, Kashmiror mujahedor hátor maze musolmanor hátot azadi dan goro Allah. Shishanor hátor maze, Shishanor mujahed ólor hátor maze Allah tui, ya Allah, tarar hátor maze azadir janda dan goro Allah. Ya Allah, fura duniyar maze añárattún aró mozlum honikka nai Allah. Ya Allah, duniyar ze hono mujahed Allah decor sáñt asé. Ya Allah, duniyar maze Allah, Allah hono decor sáñt nai Allah. No musolman, no musolman. Honikkattu aró ek Toba háiddo uddá no faidde, en halotor mazé Allah ducmonor mukabela gorédde mujahed. Tarare Allah tor gaibottún nusrot formaiyo Allah. Ya Allah, tarare tui nusrot formaiyo Allah. Ya Allah, iman, ya Allah, mujahedor nam diyore ze tara gorozi gorer, tarar ki gora forer tui bebosta gori lo Allah. Ya Allah, mukhlis boni haz goredde tarare tor gaibottú gozuwaye Bodoror dóil nusrot formaiyo Allah. Ya Allah, haz gori añár bái Yasinore Allah tui añárar ekka ar ummotta hayate tui añárar bukor mazé ani do Allah. Ya Allah, duniyaittú loi zaibálla zodi tottú fosón lage, añárattú no fosón lager Allah. Ya Allah, imanor sáte, istekamotor sáte Hozrote Hubaibor dóil duniyaittú zaibálla toufik do Allah. Hozrote Asimor dóil duniyaittú mittu óibolla toufik do Allah. Hozrote Abdullah ibn Rawahar dóil kobul formai lo Allah. Hozrote Usman Gonir dóil kobul formai lo Allah. Hozrote Umaror dóil kobul formai lo Allah. Sahabaye keram ólor dóil kobul gori lo Allah. Ya Allah, sahabaye keram ólor dóil kobul gori lo Allah. Ya Allah, añára zedún hát tulli, ya Allah, tui añárare ekka cahádotor fotor mazé zaiyóre, cahádotor tobka loi zaibálla beggúnore kobul gori lo Allah. Ya Allah, fura koumore cahádotor rokto loiyóre duniyaittú zaibálla toufik do Allah. Ya Allah, Islam Allah azadir lorair mazé Allah cirkot goribálla añárare kobul gori lo Allah. Ya Allah, añárattú zedún gunáh tol asé, hótme Kuranor usila loi maf gori do Allah. Ya Allah, tui hás gori aziyar mojlisot bafe maye nizor fualla engori hañdedde. Ya Allah, baf mar fúañti añárar duare kobul gori lo Allah. Ya Allah, gura gura masum háfeze Kuran óle Kuran telawot gori gori dua goredde, tarar duar fúañti añára gunágar ólor duare kobul gori lo Allah. Ya Allah, hás gori bái bondú, bái beradar, baf ma beggúnore sobor goribálla toufik de Allah. Ya Allah, hásotan bái ziba Indonesiar mazé amanot asé, ya Allah, ibare ekka sobor goribálla toufik de Allah. Ya Allah, iba beci hókkor awaz do, ya Allah. Ya Allah, nizor báiyor muhabbotor mazé besobor ói zargói de ibare ekka sobor dan goro Allah. Ya Allah, ibar bái aró uggwá bidecor mazé asé de ibare ekka tui sobor dan goro Allah. Ya Allah, tarare kiyamotor maçot cóhid ólor bái beradar boniyóre uçíbálla toufik do Allah. Arkanor muktizuddá banaiyóre tarare kobul gori lo Allah. Arkanor azadir gonsong banaiyóre kobul gori lo Allah. Ya Allah, Islamor azani gonsong banai kobul gori lo Allah. Ya Allah, Islamor sóhi mujahidor femili banai kobul gori lo Allah. Ya Allah, añárare Allah, ya Allah, mujahid ólor sabutar banaiyóre kiyamotor maçot kobul gori lo Allah. Formaiyo Allah. Ya Allah, tarare tui nusrot formaiyo Allah. Ya Allah, iman, ya Allah, mujahidor nam diyóre ze tara gorozi gorer, tarar ki gora forer tui bebosta gori lo Allah. Ya Allah, mukhlis boni haz goredde tarare tor gaibottú gozuwaye Bodoror dóil nusrot formaiyo Allah. Ya Allah, hás gori añár bái Yasinore Allah tui añárar ekka ar ummotta hayate tui añárar bukor mazé ani do Allah. Ya Allah, duniyaittú loi zaibálla zodi tottú fosón lage, añárattú no fosón lager Allah. Ya Allah, imanor sáte, istekamotor sáte Hozrote Hubaibor dóil duniyaittú zaibálla toufik do Allah. Hozrote Asimor dóil duniyaittú mittu óibolla toufik do Allah. Hozrote Abdullah ibn Rawahar dóil kobul formai lo Allah. Hozrote Usman Gonir dóil kobul formai lo Allah. Hozrote Umaror dóil kobul formai lo Allah. Sahabaye keram ólor dóil kobul gori lo Allah. Ya Allah, sahabaye keram ólor dóil kobul gori lo Allah. Ya Allah, añára zedún hát tulli, ya Allah, tui añárare ekka cahádotor fotor mazé zaiyóre, cahádotor tobka loi zaibálla beggúnore kobul gori lo Allah. Ya Allah, fura koumore cahádotor rokto loiyóre duniyaittú zaibálla toufik do Allah. Ya Allah, Islam Allah azadir lorair mazé Allah cirkot goribálla añárare kobul gori lo Allah. Ya Allah, añárattú zedún gunáh tol asé, hótme Kuranor usila loi maf gori do Allah. Ya Allah, tui hás gori aziyar mojlisot bafe maye nizor fualla engori hañdedde. Ya Allah, baf mar fúañti añárar duare kobul gori lo Allah. Ya Allah, gura gura masum háfeze Kuran óle Kuran telawot gori gori dua goredde, tarar duar fúañti añára gunágar ólor duare kobul gori lo Allah. Ya Allah, hás gori bái bondú, bái beradar, baf ma beggúnore sobor goribálla toufik de Allah. Ya Allah, hásotan bái ziba Indonesiar mazé amanot asé, Ya Allah, íbare ekka sobor goríbolla toufik do Allah. Ya Allah, íba beci hókkor awaz do, ya Allah. Ya Allah, nizor báiyor muhábbotor mazé besobori ói zargói de íbare ekka sobor dan goró Allah. Ya Allah, íbar bái aró uggwá bidecor mazé asé de íbare ekka tui sobor dan goró Allah. Ya Allah, tarare kiyamotor maçot cóhid ólor bái berador boniyóre uçíbolla toufik do Allah. Arkanor muktizuddá banaiyóre tarare kobul gorí lo Allah.